បាទឡូសួស្តីប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel DBA Learner សាជាថ្មីខ្ញុំសូមបន្តមេរៀនយើងទៅមុខទៀតគឺក្នុង Lesson 2 Installation នេះខ្ញុំបានចែកជា2 part គឺថាផ្នែកមួយខ្ញុំបានណែនាំពីរបៀប install Oracle Linux នៅលើ Oracle VM នេះគឺអ្វីដែលយើងបានធ្វើពី section មុនសាក login ទៅយ៉ាឥឡូវខ្ញុំសាក login user ខ្ញុំនេះយូរនេះយើងឃើញហើយគឺទាំង Oracle Linux graphic ដ៏ស្រស់ស្អាតអូខេនេះ next next nice នេះវាមាន internet បានទេ skip ទៅបានអូខេឥឡូវយើងមកតមេរៀននៅផ្នែក part 2យើងបន្តទៀត installing your Oracle software objective នៃមេរៀននេះគឺ after complete this session you should be able to តទៅពីរៀនចប់មេរៀននេះយើងគួរតែចេះអំពី describe your role as the database administrator ឬ DBA and explain typical tasks and tools យើងនឹងអាចដឹងពីតួនាទីយើងជា DBA តើយើងត្រូវការងារយើងមានត្រូវធ្វើអីខ្លះហើយ tool យើងត្រូវចេះ tool អីខ្លះ plan and Oracle software installation យើងចេះ plan មុននឹង install Oracle បានតើយើង plan អីខ្លះយើង plan នៅលើhardware ដូចជា hard disk RAM CPU អីចឹងហើយយើងគួរតែដាក់វាប្រហែលដើម្បីឲ្យត្រូវតាមតម្រូវការយើង install grid infrastructure for a standalone server យើងដឹងថារបៀប install grid infrastructure ឬហៅ ASMD សម្រាប់ store data របស់ database យើងហើយមួយទៀតគឺ install Oracle database software អូខេយើងទៅ page បន្តថ្ងៃនេះគេនិយាយពី task of an Oracle database administrator តែមានអីខ្លះយើងមកមើលបងប្អូនគឺថា the approach for designing implementing and maintaining an Oracle database involve following tasks គេថា approach ក្នុងការ design ហើយនឹង implement ហើយនឹងយើង maintenance Oracle database ហ្នឹងយើងមានការងារខ្លះយើង list ខាងក្រោមមាន1ដល់9នេះគឺថាទី1យើងចេះ evaluating the database server hardware យើងត្រូវដឹងថា hardware ដែលយើងចង់បានហ្នឹងវាប្រភេទម៉េចមាន capacity ហ្នឹងវាបានអីបានហើយទី2គឺ installing the Oracle software យើងដឹងពីហើយយើងយក software មួយណាដាក់ install យើងត្រូវការ 11G ឬក៏ 12C អញ្ចឹងទៅ release មួយណា
Training database and security strategy យើងត្រូវដឹងពី security ដែរតែបន្ទាប់ពីយើង install ហើយហ្នឹងតើយើងត្រូវដឹងថាdatabase វា access ទៅ port ណាហើយ port ណាអញ្ចឹងហើយយើងគួរតែ restrict ទៅលើ account ដែល user login ហ្នឹងតាមរបៀបម៉េចschema ណាដែលយើងឲ្យ user ណាប្រើអីអញ្ចឹងទៅហើយទី4គឺ creating and opening the database យើងចេះពីការ create database ហើយយើង migrate ពី server មួយទៅ server មួយហើយនឹងការ open database 5គឺ backing up database យើងចេះ backup database ទី6យើងត្រូវ enrolling system user and planning for their Oracle network access យើងត្រូវដឹងថាដើម្បី client ដើម្បី access database យើងហ្នឹងតើយើងត្រូវ set up ឲ្យខ្លះនៅលើ Oracle database server យើងហ្នឹងហើយទី7 implementing database design ហើយគឺយើងចេះ design schema ក្នុងហ្នឹងថា object ណានៅក្រោម schema ណាឬក៏ថាមួយទៀតហៅ table relationship តើវាមាន foreign key ម្នេះយ៉ាងមិនទី8គេ recover ពីការ failure ទី9យើងចេះ monitoring database performance database វាអាច slow ឬអាចអីយ៉ាងយើងត្រូវដឹងថាវាមកពីអីយើងត្រូវចេះ check មើល performance របស់ database អូខេទៅពេលបន្ទាប់សម្រាប់ tool for administering the Oracle database តើយើងត្រូវ DBA យើងត្រូវដឹងពី tool ខ្លះទី1ហៅ Oracle Universal Installer អានេះបន្ទាប់ពីយើង recommend DBCA ទៅយើងឃើញទាំង pop up មកអាហ្នឹងគឺជាទាំង Oracle Universal Installer ហើយ database configuration ដូចនេះគឺ DBCA ណា database upgrading system DBUA Oracle Net Manager NetCA Oracle Net Memory Assistant នៅក្នុង NetCA ដូចគ្នាគឺ Oracle Enterprise Manager សម្រាប់ monitor database ហៅ OEM server utility SQL Plus សម្រាប់យើងถ่าย SQL comment មកហ្នឹង recovery manager or man សម្រាប់ backup recovery database data pump យើងប្រើ data pump ដើម្បី load data យើងប្រើ data pump ដើម្បីextract data ឬក៏ export import data អញ្ចឹងយើងប្រើ data pump ហ្នឹងដូចគេដាក់ជាមួយ SQL loader អូខេយើងទៅពេលបន្ទាប់ planning your installation យើង plan អីខ្លះសម្រាប់ការ installation យើងមើលដល់គ្នា what Oracle software are you installing តើយើងគួរតែជ្រើសរើស software មួយណាសម្រាប់ install ព្រោះយើងដឹងហើយថា Oracle វាមានច្រើន version វាមាន 10G 11G ហើយនៅឥឡូវ latest ហ្នឹងវាមាន 12C 13C 18C អញ្ចឹងទៅតើនៅក្នុងversion មួយហ្នឹងហើយយើង release មួយណាដែលយើងត្រូវការ install ដូច 11G វាមាន 11.1 11.2 អីចឹងទៅ 12C ហ្នឹងក៏វាដូចគ្នាគឺ 12.1 12.2 ដូច្នេះហើយដើម្បីត្រូវជាមួយនឹង requirement យើងតើយើងគួរជ្រើសរើសយក software មួយណាយក install Does the hardware involved meet the minimum required specification តើ hardware ដែលយើងយកមកហ្នឹងតើវាត្រូវជាមួយនឹងrequirement របស់ Oracle អត់ដើម្បី install បាន Is there a recommended order of installation when multiple products are involved តើយើងគួរដឹងថាវាមាន order វាមានលំដាប់អីខ្លះដើម្បី install អំនៅពេលយើងទៅលើ server មួយយើង install product ច្រើនទៅដឹងអាហ្នឹង There are prerequisite steps that must be performed by someone other than PDBA យើងត្រូវ work ជាមួយ team ផ្សេងតែ team ផ្សេងហ្នឹងអាចជួយយើងអីខ្លះក្រៅពីយើង DBA ដូចជាខាង
hardware គេអាចថាជួយ config hardware check partition add RAM add CPU ខាង network គេ allow access ឲ្យយើង connect ទៅ server បានយើងត្រូវដឹងថា team អីខ្លះដែលអាចជួយជាមួយយើងជា DBA នឹងបានក្នុងការបំពេញការងារនេះបានអូខេយើងមើលទៅ page បន្ទាប់អានេះយើងនិយាយពី grid infrastructure requirement គឺដើម្បី install grid infrastructure បានគឺយ៉ាងហោចណាស់យើងមានបញ្ជីសម្រាប់ database instance ឬក៏ Oracle Infrastructure Database Control ហើយយើងមានបញ្ជីកន្លះសម្រាប់ ASM instance and Oracle instance សម្រាប់ disk space វិញយើងត្រូវការ 3G នៃ web space 302G RAM ហើយបើយើងមាន RAM 2G យើងត្រូវមាន web យ៉ាងរហូតដល់ 3G យើងត្រូវមាន free space 1G ហើយដល់ 1G នៅក្នុង temp directory សម្រាប់ Oracle Database Software យើងត្រូវមាន 3.8G សម្រាប់ software ទេហើយសម្រាប់ Grid Infrastructure Software យើងមាន 4.5G យើងត្រូវមាន 1.7G ទៀតសម្រាប់ pre-configured database 3.4G ទៀត for the fast recovery area operating system សរុបទាំងអស់មកគឺយើងhard disk មានយ៉ាងហោចណាស់យើងមើលទៅ 3 + 4 7.8 11.12.3 14យ៉ាងហោចណាស់យើងមានជិត 20G ដែរសម្រាប់ install នេះមានតែ disk space យ៉ាងហោចណាស់យើងមាន 20G ដែរហើយយើង memory យើងអាចថាមាន 4G ដែរសម្រាប់ install បាននេះទៅ page បន្ទាប់អានេះ prepare operating system នៅលើ OS នេះយើង require operating system user and group យើងត្រូវ create group O install group DBA ហើយខាងក្រោមនេះវាមាន optional group មានដូចជា group offer group ASM DBA group ASM offer group ASM admin អីជាដើមនេះuser ត្រូវបង្កើតទៅលើ OS ត្រូវបង្កើត user Oracle បើសិនជាមាន product ច្រើនយើងត្រូវ create user ច្រើនសម្រាប់ product នីមួយៗអូខេដល់ពេលបន្ទាប់យើង set environment variable Oracle environment variable យើង set Oracle base of the Oracle directory structure requirement to set this before installation Oracle home environment in which the Oracle product run or required before installation if Oracle base is set Oracle SID not required for installation but use word for ease of introduction via textual instance NLS language optional environment variable controlling directory and character set អូខេថ្ងៃនេះខ្ញុំបញ្ចូលជាខ្លីមកគឺថា Oracle Home ហ្នឹងវានៅក្រោម Oracle Base ឧបមាថាយើង create Oracle Base user មួយ app Oracle អញ្ចឹងហើយ Oracle Home ហ្នឹងវានៅជា directory នៅក្រោម Oracle Base នេះហើយផ្នែកមួយទៀតដែលយើងដឹងគឺថានៅក្រោម Oracle Base ហ្នឹងយើងអាចបង្កើត multiple Oracle Home បានលើសពីមួយ Oracle Home នៅក្រោម Oracle Base Oracle SE នេះគេហៅយើងហៅថា Oracle Service Identifier នៅពេលដែលយើង install database save file ហើយវានឹងបង្កើត Oracle SID នៅលើ OS របស់យើងអានេះ National Language Support សម្រាប់control language អីចឹងភាសានៅលើពេល client connect មក database checking the system requirement នេះយើងមើលទៅពេលយើង run installer គឺ installer វា auto check temp check swap check monitor អី display អីចឹងទៅ
តវាផាសអស់វា pop up screen installation ឲ្យយើងបាននេះ run installation scenario គេយើងឲ្យវាមើល installation scenario being presented in this session is divided into two parts. Part 1 install OpenSensor for the server. Part 2 install for the best software. នេះយើងនិយាយពី install grid manager យើងត្រូវដឹងដែរថា grid នេះវាជា software ផ្សេងហើយ Oracle database វាមាន software ផ្សេងអានេះយើង install grid ទេតែ run installer នេះវានឹង pop up នេះមកយើង install grid manager for the server តោះមកយើងចុច next មកយើងរកភាសាជារើ disk แล้วก็ដាក់ password របស់ ASM CASM group inventory នេះយើងឆែកអីគេឆែកនេះ package តើវាមានគ្រប់អត់ហើយនឹង kernel parameter ពេលដែលវាអត់ត្រូវវា recommend ឲ្យយើង run script ដើម្បី fix up okay yeah finish install grid ចាំមកយើង configuring the path recovery area disk group now quick the universal installer perform all for software តើវាត្រូវក៏ខុសទីបន្ទាប់ Doing grid infrastructure setup is the possible to move specify exact location of data file for SM instance create only one disk group specify size CA for SM reserve disk group តើចម្លើយណាក៏ត្រូវគិតអស់នេះហើយអស់នេះផ្នែកទី2គឺការ installing the Oracle software បន្ទាប់ពី grid យើង create ហើយយើងមាន D ហើយមាន D ស្រាប់ហើយយើងមាន instance សម្រាប់ manage នៅលើ grid ហ្នឹងគឺហៅ ASM instance តោះមកយើងត្រូវការ install database software ដើម្បី create database នេះគឺ page សម្រាប់ install Oracle database software ផ្នែកនេះយើងអាច skip បានយើងបើយើងចូលដាក់ email នេះយើងដក tick ចេញទៅយើង click next ទៅវាទៅថតទៀតហើយយើង install database software only យើង install the software សិនទេពេលបន្ទាប់យើង install database installation single instance database installation វាភាសា enterprise edition គេគ្រប់វាឆែក package មាន successful ហើយនេះ finish អានេះយើងអាច install នៅ silent mode ទៅអ្វីដែលយើងហៅថា silent mode គឺយើង run តែ command ដែលមិនបាច់ឲ្យវា pop up screen មកតែវាមាន graphic ឲ្យយើង select next អីទេគឺថាយើងបន្ទាប់ពី run ហ្នឹងទៅយើងគ្រាន់តែវាយ command តែបានហើយប៉ុន្តែដើម្បីបាន install silent mode បានយើងត្រូវមាន response file គេហៅ template file ដែលយើង download ពី Oracle software មកដើម្បីបាន response file បានយើងត្រូវប្រើ OUI save response file ទុកទៅបន្ទាប់មក
យើង run command run installer ហើយ silent ដាក់ response file យើងចូលទៅយើងវានឹងបន្តឲ្យយើង install in silent mode បានវាទៅជា response file ដូចនេះវា specify group 4 summary yeah summary គឺថានៅមេរៀននេះយើងនឹងរៀនអំពីទូរទស្សន៍យើងពី DBA ហើយនឹងការងារយើងហើយនឹង tool ដែលយើងត្រូវប្រើមានអីខ្លះយើងត្រូវចេះពី plan ការ plan នៃ Oracle Database software installation យើងចេះ software infrastructure for standalone server install Oracle Database software ជាស្រ័យប៉ុណ្ណាបើសិនជាផ្នែកនេះខ្ញុំបរៀនលឿនបន្តិចខ្ញុំណែនាំឲ្យលឿនបន្តិចដោយសារវាអត់មានអីទេប៉ុន្តែដោយសារខ្ញុំរៀបចំហើយគឺផ្នែកក្រោយខ្ញុំនឹងបង្ហាញ demo ពីការ install Oracle Database នេះឆ្នេះហើយមេរៀនខ្ញុំអត់និយាយទូទេអរគុណសម្រាប់ការទស្សនាសូមរងចាំនៅវីដេអូបន្តទៀតខ្ញុំនឹងបង្ហាញពី demo របស់ខ្ញុំពីការ install database software តែខ្ញុំ install 11G ទេខ្ញុំនឹង install ថ្មីនេះបើមិនថ្មីគឺ install 12C ឲ្យមើលអូខេអរគុណអរគ្នាសម្រាប់ការទស្សនាបាយបាយ